Финанс тата инвестици ыйтӑвӗсене хуласемпе районсен пуҫлӑхӗсемпе ҫавра сӗтел хушшинче сӳтсе яврӗҫ. Атӑл леш енче ирттернӗ мероприятие республика Пуҫлӑхӗ хӑй ертсе пычӗ. Муниципалитет ертӳҫисемпе курнӑҫса калаҫмашкӑн правительство пайташӗсем, депутатсем хутшӑнчӗҫ. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин республикӑн тӗллевлӗ инвестици программи еплерех пурнӑҫланса пынипе паллаштарчӗ. Муниципалитет пӗрлӗхӗсен тупӑш пайне ӳстерес енӗпе йӗркеленӗ конкурса та пӗтӗмлетрӗҫ. Михаил Игнатьев инвестици проекчӗсене туса хатӗрленӗ чухне халӑх шухӑш-кӑмӑлне шута илмеллине аса илтерчӗ. Финанс министрӗ Светлана Енилина палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӑмӑлах мар экономика условийӗсенче те республикӑпа федераци центрӗ хушшинчи лайӑх хутшӑнусене пула Чӑваш Енӗн инвестици илӗртӳлӗхне ӳстермешкӗн май килнӗ. Калӑпӑр, капиталлӑ строительство тӑкакӗсене 2013 ҫулхипе танлаштарсан 21% ҫурӑ ӳстернӗ. Ку вӑл 6 миллиард та 700 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Ҫапла майпа 2010 ҫулта республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ кашни пӗр тенкӗ ҫумне Мускавран 36 пус уйӑрнӑ пулсан, пӗлтӗр ҫак кӑтарту тенкӗ те 9 пуса ҫитнӗ. Ӳсӗм виҫӗ хут. Кӑҫал районсен пуҫлӑхӗсен вырӑнти бюджета тултармашкӑн харпӑр хӑй резервӗсемпе усӑ курмалла пулать. Ҫӗр тата пурлӑх налукӗсене йӗркеллӗ пуҫтармалла. Парӑмҫӑсемпе вирлӗрех кӗрешмеллине те аса илтерчӗҫ канашлура.